Hambai yapharwi ang koyekta kok sanai. Chwng phainai 23 tarikh o Tulasikot block deputation rwnai. Tamni a deputation rwnai? Onek borok proshno khainai je Tipra Motha Greater Tipraland sannai tamo dorkar bongni block deputation rwnani? Block deputation omon bagwi ma rwo, Greater Tipraland khe chini thinango thangwi thangnani dabi. Rajyo gwnang borok rokbo block deputation rwmani nugo hai. Tini mo ha sabo chalok? Doctor Manik Saha. Doctor Manik Saha ni bosong rokno bo nugo block deputation rwmani. Kintu Tiprasa rok khe tamo? Are dur thaisa no bujio, Greater Tipraland sannai rok tam block deputation bai. Jara block deputation tangwi ri hin swngnai rok ang hino mai chai tongdi, nok ta sandi, twi man yaphano singkai tongdi, bwsa mai mase thwi thangphano sorkar no dabi ta khaidi. Bas, mo borok bagwi a kok nani. Ang nugo YouTube o swinai, ari, mo Animesh Debbarma mwkhang naina selekha, borok ba Greater Tipraland sanai, tamo khe nwng Tulasikot block de deputation ma rwnai, nangkhai village committee ni deputation ma rwnai, borokni manthai jekhane manya, a jaga chwng village committee o phano deputation man. Deputation kokni ortho tamba? Deputation kokni ortho kwpal hao sukpaiwi thangwi khulumma hai se. Deputation mane swngmani se. Nini oro bwswk rang phaikha, oro bwswk borok mankha, tangwi tabuk bak manya kho, mo kam tangwi tabuk lerwi tongkho, abo se deputation. Chini borok chongo deputation mane BDO no thangwi khulumnai, BDO no chwng thang khulumglak, chini proshno bai, chini swngmung bai, BDO se chwngno khulumna nangnai hai se, chwng BDO no khulumglak. Jara tini proshno tisanai, Greater Tipraland ni interlocutor tang phaidiya, dolsa borok. Bes koyek din chwng ma sao, interlocutor chwng sanmani ya. We have not asked for interlocutor. Government of India chwngno saka, Tiprasa rokni hamna chananno nainan bagwi Bharat Sarkar bai Tipra Motha kok salainani khoroksa rai bai chongjaknai. It is not our demand. Deshni Griho Montri Amit Shah chao kok sao. Maharaja public o phai saka, 8 tarikh mein aayega, 12 tarikh mein aayega, 25 tarikh mein aayega, 100 tarikh mein aayega, 200 tarikh mein aayega, tang saka, Bharat Sarkar sao hai. Chwng Maharaja saka baino, khaklai tang sidi nwngbo. Tei kisa twi kuthukni a wngwi thang sidi. Ilish a romnani onek kothin. Duniyani sobche a kothok khe ilish a. Kintu a tongnani bagwi nini pukuro tongmaya ilish thwi thangnai. 100 hat minimum kuthuk bising se ilish a tongo hai. Abai ni ilish a chai bonai de kothok. Ang Maharaj no nijan sa. Apko ilish banna parega. Twi kuthukni a mang sinai. Bui saka khaklai chwng kok thaisa sao, ahai khe ta sa. Bharat Sarkar bo chwngno kok rwkha, bo se rohornai hai. Tabuk interlocutor ni byaparo swnglaimang, swnglaimang. Roman script jora phaikha hai se tabuk. Roman script tangwi nang Tiprasano bwchari tak sariwai. Montri rok, mo khe ani kok diba, IPFT bodol, borok bo Roman script san. IPFT ni montri bo tongo tabuk khe. Chini proshno bo montri no pe riya ba pe ro a kok ya hai. Nwng montri sobhani ekjon sodosyo, nwng nini montri sobhani meeting phuru sadi, ani dopha ano vote rwo Roman script chalu khainani bagwi, ani bodolni dabi Roman script, Omono chalu khai di. Montri tini kok thaisa saya. Montri ni gana montri no achuk rwui BJP ni Pradesh Sabhapati boktita rwo. Jara Greater Tipraland sannai, Tipraland sannai, abo onuchit, abo hamya lama, abo kuno dini man maya, aro achugwi siring siring khwnai do. Jodi chwng hai borok, ang to ekbar ma sakha, ani bwskango jodi onyo kuno bodolni borok jodi hai khe boktita ri tongkhai, "আপনি একটু থামুন, এটা আপনার কথা হইতে পারে, কিন্তু ang kok abo ya. কি বলছেন আপনি যা তা?" Aro no nanglai painai. Hwnkhe je nini borok no, nini party no, nini leadership no puitu chanai. Montri no achuk rwi, agi bo NC Debbarma no achuk rwi, Biplab Deb eki kok saka je नहीं मिलेगा, विकास होना चाहिए, उन्नयन होना चाहिए। NC Debbarma thika Tipraland wngliya. Bini bagwi miya bubagra jokhon airport o phai nongkhor phaikha, bo tam saka no khwna khwna je chwng IPFT party ya. Ekbar Greater Tipraland sankha, chwng Tipraland no tongo, ar Greater Tipraland dabi theke 1 inchi chwng kutul glak hai. This is clear message. Bui chwngno tabuk swbaina nai. Onek elaka o kuno kuno borok Tipra Motha tongliya, borok thangnai BJP IPFT o ma hamnai. Ang bo swkang miya bo kok thaisa saka, chaya kok phano man. Omo kok hai, tabuk je BJP ni sorkar tongmani Tripura o, mo sorkar kuno khom khom ya. আমি series after series বক্তৃতা দিত, আমি বলছি বক্তব্যে, একটা BJP ni leader jobab rwrakya hai se, tangwi 31 ta ason bai sorkar chalgwi tong, bo sio bini a sorkar tini khwnang bai mano hai. Chwng Amit Shah no sajak, Bharatborsho khwnaina dang tini kok hai. We have told very clearly to the Honorable Union Home Minister of the country that we are the only party in India, Tipra Motha simi se ekmatro party, je party kuno bodol bai alliance kwrwi. Amit Shah kintu nangjak khai, Maharaja already told. Maharaja ni bisingtwi Tipra Motha Amit Shah no saka, the only party in India, kebo bai alliance kwrwi, a party ni bumung tini dino Tipra Motha party. Chwngno kintu nwng ta thwngdi. Nwng chwngno kok rwkha, constitutional solution ni bisingtwi Tiprasa ni naimwthang rwnani. Nwng jodi o naimwthang rwya khe kintu chwngbo hoi Congress hoi CPM chwngno nai tongo, nasing tongo borok hai se. Bidhan Sabha bro borok nasing kha. Jodi Congress CPM bai Tipra Motha alliance khe vote bwsa khai, 50 ta seat twi tini Tipra Motha ni mukhyamantri wngkhamung Tripura. Chwng tang thangya bai. Karon the message was very clear. Greater Tipraland ni kokno jekuno political party swi riya hwnkhe a party bai chwng thangmaya. To chwng aro bwchai tongkha. Tini Amit Shah no saka, jodi nwng agami koyek mas ni bisingo Greater Tipraland ebong chini constitutional solution ni naimwthang jodi rutugwi tikhlaiya hwnkhe, phaidi Donpur by election o hawa khaknai norok bai. CPM ni prarthi ja vote mankha ebong Tipra Motha ni prarthi ja vote mankha, a vote no juk khaikhai sara Bharat ni BJP phai campaign khaiphano minimum 10,000 vote o chwng Donpuro BJP no mechel ni mano, chwng clear message rwkhai. Aro parliament election o 61% borok tabuk tongo. CPM, Congress ebong Tipra Motha jodi chwng ekotaboddho bhabe tongkhai, 61% borok Tripura rajyo tini sorkarni birudde bwchajak. Matro 39% niye BJP sorkar, ar 61% borok jodi ekotaboddo wng thakai, 70% vote manwi parliament o duita seat o BJP no hawa khagwi rimano chwng, chwng sakai. Ang saya, मैं बुबागरा को सम्मान देके बोल रहा हूं, Maharaj ni onumoti naharwi ang sanai, deshni Pradhan Mantri ebong Swarashtra Mantri Bubagrano agami koyek dinono taisa nungnani baidhyo wngnai ang nono sakai. Karon chwng sanar paye jahai siring siring o Sherwali ni misti dukano klai tongmani hai de. Saka na tak sanar paye chwngwi tengliya, mosoriyo godokni muitwk se mang sinai chwng tabuk hai. Abo kora kok ma sanai, final message ma rwnai, वहाँ राहुल गांधी जी वेट कर रहा है त्रिपुरा मोथा के लिए। Sonia Gandhi, nini khargare borok hai borok rok nai tongo Tripura o, Tipra Motha no borok ally hisabe mannani bagwi. CPM to nai no. Ar jodi BJP Tripura o thapla chanani bagwi muchungo hwnkhe Tipra Mothani kok ta khwnathung, notoba Tipra Mothani kok khwnawi constitutional solution ni dialogue chengnani wngthung. Ar Roman script, bo wansa Roman script borok phwrwngnai, borok porinai boya, phwrwngnai boya. Porinai chwng, phwrwngnai chwng, Roman script কেন আমরা চেয়েছি? Roman script bai jodi Kokborokno sika de hwnkhe, 95% Kokborokni word chwng abo swi mano. Norok Kokborok emon kok, Kokborokno swinani bagwi, Kokborok khe sound ni kok hai se, শব্দের সাথে Kokborok হয়। যেমন hor, hor no jodi ekei banan hor hwnkhe abo fire wng thango. Kaisa night, kaisa fire. Horo hwnkhe abo phikungo hormani se. Kokborok shobdo bai sound bai omo hai kokthai gwnang kok prithibio khub kom hai. Tini onek borok sao, Bangla bai tang siya, nwng kwcharno bahai khe Bangla bai sinai, kwswk kwrwi bongthani, kwthar bahai khe sinai, bachwi bahai khe sinai, chi siji maya nwng. Kwbangma kok tongo, jeta kok manji bai chwng swi maya. Even oro aswk tongnai rokno ang ma sao, 1952 salo tabukni je Bangladesh, Basaibari থেকে বাংলাদেশের দূরত্ব 1 kilometer না। Mane o kata tar berani ain phataro 1952 salo wansa rokno saka norok kok wanjwi no Urdu bai ma sinai. Ekdom Pakistan jokhon chapogwi rikha, Bangladeshni somosto wansa ebong aro jara Chakma, Tripura chini borok tongnai rokbo, kok wansa jara sanai rok, ekotaboddo bhabe borok saka Urdu দিয়ে আমরা বাংলা লিখবো না, বাংলা script দিয়ে আমরা বাংলা লিখবো। Urdu bai wansa kokno swichugwi maya, karon Urdu ni uchcharon bai kok wanjwi ni uchcharon abo thik ya. Amtike bhasha andolon khai phaini borok rok tini Tripura phaikha, kebo montri wngkha, kebo mukhyamantri হয়েছেন, কেউ মন্ত্রী হয়েছেন, বাংলাদেশে জন্মগ্রহণ করেছেন, এমন অনেক মন্ত্রী ত্রিপুরায় আছেন। Tangwi norok, norok phuru khe norok bhasha andolon khai mano, ar chwng khe bhasha andolon khai maya de ba? Chini bo to odhikar. Chwng to wansa kokno Roman script bai sidi hinkhe ble. আমরা বলছি Kokborokno Roman script bai sinani. Mono twiwi Tripura rajyo o andolon bibhinno songothon borok chengwi rikha. Agami din Tipra Motha mo Roman script no twibo ses kok chwng sanai. Chwng oro bo yakar glak. Karon Roman script bai jara chajakya, borok sao Devanagari bai sidi. Ari itihas naidi, Devanagari bo Bharat borsho wngya. Jara pondit bekti rok borok sao, omo Europe ni kuno jaga, jekhane Persian borok rok tongmani, a Persian borok ni Europe ni theke se Devanagari ni o script swnamjak, o Bharat ni ya. Baksa sao, "विदेश से क्यों लेके आते हो?" Roman script no bideshi hinjago. Kintu jara bhasha chorcha khainai, bhashabid borok ni kok je Devanagari bo, abo bo India ni ya, abo Europe theke jonmo wngwi oro sokphaimani se. Tobe sei bepare panditto phunuknani abo ani kok ya, ang sao je Roman script no twi Tipra Motha chwng choba chengnai. Tini Champahawar Tuasikok block o agami 23 tarikh o chwng thangnani chini uddesho wngkha nok kwrwi borok nok manna nangnai, lama kwrwi borok lama manna nangnai. Chini oro Sikari Bari, Ujan Moidan, Twi Baglai, Petra Mura, bibhinno elaka o twi manwiya borok rok tabuk twisani twi khogwi nwngnai borok tongo. Lokho lokho koti koti rang phaijak. Mo rang jeno borokni bagwi khoros wngnani. Boro boro rang phai borok rang lutpat khai jakha. A rangni hisab nainani bagwi chwng Tipra Motha Asarambari Block Committee chwng hajar hajar borok thangwi block ni BDO no chwng proshno khainai. Ebong jokhon chini andolon adino borok nuknai, rajyoni mukhyamantri theke somosto montri rok bongni mokol aro kaichomjak nai adino. Chini andolon jodi chwng successfully ri mankhai, chini manthai nok abo bo chwng mannai, chini sorok chwng abo mannai, regani mandate barinai, ebong sorkar bo chini manthai sokthai no twi borok khunju ma kainai. Kwbangma lamani norok swi rikhai, আমিও চিঠি দিয়েছি, চিফ মিনিস্টারকে চিঠি দিয়েছি, চিফ ইঞ্জিনিয়ারকে বলেছি, 79ta letter rwi rajyo sorkarno Asarambari soho rajyoni bibhinno elakani durniti ebong unnayonni ebong tothyo rwi birodhi dolo netani kintu ang rajyo sorkarno janokjak. 7 tarik July o Tripura Bidhan Sabha o oro odhibeshon wngnai, a odhibeshon o bo chwng yakar glak. Roman script twi House ni bisingo proshno kanai, 10,323 jon jara chakri thangnai borok kok phainai, STGT master rok tangwi niyok wngya wng, Tripura rajyoni 8 lokho bekarni kormosongsthan buphuru wngnai, a dabi twi kintu Bidhan Sabha bisingo Tipra Mothani 13 jon MLA chwng fight khainai norok nuknai hai. Tabuk porjonto 200tani upor ang saichungo proshno rwi Tripura sorkarno bahai khai bibhinno bishoye uttor rwnani baidhyo khainani bagwi saichungo 200ta proshno rwkha. Aro onek borok sao, একাই আপনি যদি 200টা প্রশ্ন করেন, বিধানসভার সমস্ত সময় তো আপনার কাছেই যাইব। Are, borokni kok sanani bagwi se, borokni kok swngnani bagwi se chwng MLA, chwng ki Manik Sarkar deba 5 bosoro matro duita chithi swiyo. Abo ang kok deba, ani je PS khoroknwi tongmani, Niranjan Babu, Arindam Babu, Manik Sarkarni PS borok tongmani hai ang change khaiya. ওনাদেরকে জিজ্ঞেস করুন, মানিক সরকার আমলো যে কেরানি আর অফিসার, আমি সেই কেরানিদের চেঞ্জ করিনি, আমার সাথে কাজ করছে, তারাই বলেছে। Manik Sarkar proshno swngnani kirijago sorkarno. Manik Sarkar jonogonni bagwi sorkar bai walainani kirijago. Santir Bazaro it bai khitar rohorjakma pore Nogo bamtwk twi swtwi bo, nokni phatar se swtwi lagwi hai se. BJP aro phaida attack khai phaino. Chwng kiri hai se. Jonogonni proshno khaina thangdani, BJP ni thani jodi Agartala thwina nangkhai, মারা যাওয়ার জন্য আমি প্রস্তুত, কিন্তু জনগণ kok kanswngnai hai se. সেই দিনও আমি গভর্নমেন্টকে বলেছি, কোর্ট রায় লেখা, কোর্ট রায় rimani porebo 10,323 jonni chakri tini phirok riya. Bekar rok norok ta wanadi, Tipra Mothani yakno shoktisali khaidi, wansa Tipra mugli, আপনারা আসুন, তিপ্রা মথা আপনাদের জন্য কথা বলবে। বিধানসভা phataro সারা রাজ্য জুড়ে তিপ্রা মথা বেকারদের স্বার্থে কথা বলবে, পিছিয়ে পড়া মানুষের স্বার্থে কথা বলবে। Chwng to sawi tongo, bo CPM neta, are oro Khowai o CPM ni MLA, nokni se nokhor rakya, chwng bai Khowai haspatal nai le, ang proshno swngkha daklai, Khowai haspatal abo jela haspatal wngthaka, mohkuma haspatal boro, jawab rwya tong sorkar, Bidhan Sabha hor swngnai daklai, nwng mohkuma haspatal no rong simi di board change khaiwi jela haspatal khaikha, mohkuma haspatal koi, tabuk ang khwnamani sat jonni committee khai rwkha bo. Mo jeba proshno phaikha, mo saichung borok pokkhe sombhob liya, committee khai mo uttor ma rutuk lai sinai. Ar Bidhan Sabha proshno phaikhai, সমস্ত খোয়াই মহকুমার আমাদের সুনাগরিক বৃন্দের জন্য আমি সেই প্রশ্ন উত্থাপন করেছি, মহকুমা হাসপাতাল মানে জেলা হাসপাতাল খোয়াই শহর bisingkhai mohkuma haspatal Champahoro tubudi, Tulasinagar tubudi, Gopalnagar tubudi, Behelabari tubudi, mohkuma haspatal Khowai sohor wngyai, Khowai ni phataro Poddo twlangdi, Baijalbari twlangdi, chini kok bai kaisa tongo, koi jaibo tok mena pothe lak paibo, Animesh bai swngjaknai taklai hwnkhe. 200 ta proshno tebo rwnai, tini oron kiphil thangte 20-25 ta rinani niya horo swikha hwnkhe. Chwng yakari hwnkhe. Sorkar hoi samung ma tangnai, hoi khijol ka khiu no chok ma achuknai hwnkhe. Kintu bono rest khai glak chwng. No way. Norok ta kiridi phaidi, agami 23 tarik chini je deputation wng tongo. Tripura rajyo kintu omono naharwi tongo. Ang koinai chini somosto warrior rok ebong jara elaka o Tipra Mothano khaiya phano amtwi borok jara bonchito borok rok CPM ni wngmano, IPFT ni wngmano, BJP ni wngmano, norok jodi sak sakno bonchito hinwi mone khaikhai phaidi chwngnai chini andolono phaidi. Birat babe chwng andolon success khlaikhai sorkar baidhyo wngnai chini dabino rwnani. Ara din tei besi kwrwikha Tipra Motha bo gari nasigwi tongmani, gari o simi achuklak. Tipra Motha gari chalokmani main steering romwi naithani Tipra Motha a din bo tei besi balok liya. Nasingna nangnai, command manina nangnai, sringkhola o tongdi. MLA no montri wngo, montri no mukhyamantri wngo. Tipra Motha sara kuno goti kwrwi. দুইজন MLA, আমি কেন নাম বলবো? আমি তো কাউকে উদ্দেশ্য করে বলিনি। আমি শুধু বললাম যে দুইজন MLA যদি thwi thakai, 31 ni 29 wng thanai, ar birodhi ekotaboddho wng thakai, BJP ni sorkar kwmai thanai, kwtal sorkar wngkhai Tipra Motha se mukhyamantri wngnai. Very clear. Kuno wanana kwrwi. Chwng 70 bosor chai tongkha, tei 7 mas chai tongmano. Kintu choka chak phano, tabuk khe Josto maso choka chakmani watwi wana nangnai. Buini pukurni a baklaina nangnai, kheto alam choka phai, aro nola nang phainai, champila nang phainai, puthi nang phainai, a choka thik no chakha, watwi wagra thung, a watwi wanani tongkha, oro watwi wai tongkha, tei kwbang ang kok saliya, chini Ananto Babu sawano 1 ghonta boktita rwkha hinwi, ang le bini 1 ghonta no biswas khaiya. 10:15 ni simi 10ta 50 jora boktita rima se 1 ghonta le bini gori ma slai nini. Kok kwrwi takhuk tei bukhuk song belai belai hambai. Chwng chini 23 tarik block deputation success ma khainai. Mosuk kok saina ang kok mwthakka. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.